Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт цӕттӕ кӕны экологон инспекторты. Фӕсивӕдӕн аразынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Афтӕмӕй фронты уӕнгтӕ парахат кӕнынц проект Ӕхсӕнадон экологон фарстаты инспекторты скъола. Программӕйы фӕлгӕты ӕрыгон специалисттӕн бакастысты лекцитӕ. Ныртӕккӕ та сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц практикӕйы хуызы. Инспектортӕ бабар кодтой Майрӕмададжы доны былгӕрӕтты. Уый йӕ фӕдыл уадзынмӕ чи ӕрцӕуы, уыдон дзы брондон сарӕзтой. Фидӕны инспектортӕ Навигатормӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой хауӕццӕгты хуызтӕ. Хъӕугӕ документтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ арвыстой районы администрацимӕ. Ахуыртӕ куы ахицӕн уой, уӕд Уӕрӕсейы ӕрдзхъахъхъӕныны управленийы фӕлварӕн ратдзысты. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ райсдзысты сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Ныртӕккӕ фӕлварӕнмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц авд адӕймаджы. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй инспекторты куыст уыдзӕн хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Нӕ республикӕйы экологон уавӕртӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уой. Куы нӕ был, афтӕ цӕмӕй ныффыссой, кӕм и уыцы свалкӕ, значит, кӕцы ран, чи дзы калы, уыцы брӕттӕ. Ма уый цӕмӕ хъӕуы, уый тыххӕй нӕ бон куыд уа фӕстӕдӕр кӕнӕ прокуратурӕмӕ ныффыссын, кӕнӕ хъӕуы хицаумӕ кӕд хъӕуы разӕй, кӕнӕ кӕнӕ та кӕд исты предприятие разы, уӕд руководителю предприятия, мӕнӕ предприятие хицауӕн ныффыссын дӕр.